Ita, isagot mi kada kaliti istorya ana pauluan. Basura. Tampok itangal daw iti pannakigasang gasa ti Mortal Ahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Ay, igid mo't ibay-bay to'y nangiturungan ka data ti alipog-pog, apo. Wala pong, masigurado ka na patag ti misyon ta iti daytoy a lugar. Itaam ti bay-bay, kulas. Dandani saanen makita ti danom dito'y igid ti bay-bay. Gapo iti kinaado ti basura. Wen nga ro dapong, Ha? dito'y baybay tinapanan namin na basura ngay balbal lang dagiti tao kadagiti waig ken karayan. Nagalasan na buya. Awan nga min disiplina dagiti tao. Awan bibiyang da iti aglawlaw da ken iti nakaparaswaan. Isu nga ibelang dalatan dagiti basura da iti uray sa dino laditan. Amit a basura ngay belang da. Dito'y bay-bay tinagpunduan da. Agpay suday tapong. Kasi mo't daytoy a bay-bay. Arig na natayan. Gapo iti nakaro a polusyon. Talagaan na tayo na ito abaybay apong. Taawanan ti uray may sa alamas nga agbyag. Gapo iti kinarugit na. Wan nga ha? Ay? Anya dayjay? Ha? Anya tinakita maapong. Kasla dadakkel alamas. Alimong aw. Samot lalim nad kadagiti tom-tompaw a basura. Anya? Wan kulas. Kasla dakkel alamas tinakita. Apong? Ang imposible nga dalamas dita. Ket pasig a basura tinaipundo iti daytoy a paset ti baybay. Kita maapong. Adda grupo dagiti ubing iti dayja paset. Agal-ala da kadagiti basura. Wan nga paiso. Umay ka apong. Asit ganta ida. Uy, nagadawa basura ti maalat tayo dito. Sige, magpilot tayo, tap na ilako tayo. Ne, kubeng! Di kay tumapog iti danom. Di yung amo no narabaw no adalam ti danom. Ta nagaburan iti basura. At adong aming ti maalami ang mailako a basura. No agpateng nga kami apong. Ngamin, nakalkal min dito'y akin igit apasat. Ay apo, ay nagrugit. Makala kayo iti sakit kadag iti basura. Matay kami mat itibisin no di kami agala iti basura nga ilako mi apong. Sa dino ka diti ayan dagiti dadakkelyo. Kaskada kami, agpitpilot damat lang iti basura. Anya? Wala pong. Kasto iti panggadang dagiti dadakkel mi. Agpidot iti basura may lako. Tultulungan mi dagiti dadakkel mi. Tapno adday gatang mi iti kanan mi. Ay na. Kaasimot dagitoy nga ubing. Wen nga ro dapong. Tulungan dak! Tulong! Ha? Ha? Ay, ay, ay. Ada malmalmas nga ubing. Ay, malmalmas di boy. Ay na. Dito'y kayo laeng. Alawag ti ubing nga malmalmas. Sige. Ala, dagka ni malmas ni boy. Oh, naispalkan boy. Daytan ti bagbagami. Asaan kayo nga agpatpateng nga ta delikado. Ada nangiguyod kanya. Isu adan dani aknalmas. Anya? Ano ka lang nangiguyod kay Juana? Un manong. Ada nangiguyod kanya ito nagtidanom. Ha? Anya ngay dayjay anangiguyod kang ka? Jak amo apong. Basta ada nangiguyod kanya. Ala, pumanaw kayon dito, ubing. Ang mga non niya pa iti mapasamak kada kayo. Saan dito iti pagalaan nyo iti basura? Tadelikado dito eh. Sumit nga tanapok. Anya kadi pa iti arami dun ta dito'y igid ti baybay. Sa bali ti agparparik na kanyak iti naibaga di ubing adandanin almas, apong. Ika di na kunana nga da nangiguyod ken kwa na iti unag ti danom. Wana apong. Panagkunak. Addasan anasaya at mapaspasamak ditoy. Talaga nga da akulas.
Kita dagiti tattao iti saan unay na adayo. Magibelbel lang da iti basura iti igid ti baybay. Ha? Wen ngagpaiso apong. Awan asida iti nakaparswaan. Awan bibiyang da. Nga uray puro basuran ti linaon ti baybay. Ay, saan arumbang ti araramiden da? Apong, dumteng to ti panawen. Alak amon da ti pamalas ti baybay. Gapo iti aramid da. Ah, Winapong, marikriknak ti pungtot ti baybay. Gapo iti aramid dagiti tao. Talaga natangken ti ulo dagiti tao. Namin adun ana ibaga kadakwada. Asaan da kumaapagibulangan iti basura ti baybay. Hangem saan da apatpatyan ti maibagbaga kadakwada. Wan nga rod, Kapitan. Adamat lintag nga ipatpatungpal tayo ama ipari ti agibelang iti basura ditoy. Adapay multa ama ipataw kadag iti aglabsing. Ngam awan latta. Kasano nga ta masulbar da ito'y a problema. Kapitan, saan laang aditi barangay tayo ti paggapgapuan dagita a basura? Oray iti kabangibang abar barangay nga adayo iti baybay. Agibelang da iti basura kadag iti karayan. Kat into nagtudo, mayanod, kat maornong diti baybay. Uwan nga rod kagawad. Nagguruod, Kapitan. Agtudon sa amatan. Ay sus, si Mangpet Samutin tayo mapadpadaanan na bagyo. Ay, pumanaw tayon dito, Kap. Ang mga numaabutan na tayo pa'y titudo dito, Mala, sa nabalitan ng bagaan tayo matan dagiti agendag dito asilig ti baybay. Amasapul ti panagbakwit da pay lang. Tanapigsa ti mapadpadaanan a bagyo. Ay, sus, Goriolakay. Nagpigsa da ito abagyo. Uwan nga rod ba kahit? Di tayo mat nagtungpal iti pakdaar da kapitan nga agbakwit tayo. Nabayag tayo ng agnanaid iti daytoy a lugar ba kahit? Manon abagyo ti limabas. Yung awan mo tinapasamak kada tayo ditoy. Sa bagay, ang makapada naglatta. Ado nga minen dagiti nadamdamag tayo. Adakas anapasamak kadagiti dadto maluglugar. Nga inanod ti danom dagiti babbalay iti igit ti baybay. Ay na, di mo man nga min but-but ngun ti bagay. Kun may saan laang met ada tayo ti saan ang nagbakwit Kaadwan na nga agnanay dito'y igid ti baybay, ti saan ang nagbakwit. Guryo. Ala, intamutin maturog. Rabeng, itaypay ang nakaturog dagiti ubeng. Agbati ka dito'y nagdago Santa Resort, apong. Rumwarak. anya? Ay, nagpigsa ti bagyo. Sabay sa, rabiin, kang rumwar ka. Nasken nga agwanawanak iti aglawlaw, apong. Dakas ti agparparit na kanyak. Ha? Ado dagiti agindag dito'y igid ti baybay ti sana nagbakwit. Madanaga na. Mamangan no niya ti mapasamak kadakwada. Nagpigsa ti bagyo. Kat amangan no madanon ti daluyon dagiti babbalay iti igid ti baybay. Ala, amok adi kametla malapdan. Apok, aganad ka nga ron, Nagpigsan ti bagyo. Nagdadakkel metten dagiti daluyon iti baybay. Delikado dagiti agindag dito igid ti baybay. Sigurado adumanon ti daluyon kadagiti kabalbalayan. Kunapon kat dimmakkelan ti danom iti baybay. Kat dimanonan kadagiti kabalbalayan. Nasken nga tignayakon. Ispalak dagiti tao. Ha! Kaslasan amay ibus dagiti tao ngayon anod tinagdakkel adaluyon. Adun tinaispal ko. Ngam adu pay lang dagiti mayang anod. Ikarigatak nga ispalan amin ida. Ha! Anya dayjay. Nakaman niyo ti bunga ti aramid niyo. Nakalo!
tao anarangkas iti nakaparswaan. Nagbalin ahiganti asin ng tao dagiti basura. Nagbiyak na kiti basura! Nagsaw! Daytoyen di nagparik na kanya ang mapasama. Nagbiag ti basura. Tapno ipaay na ti pamalis na kadagiti tao. Ita, ilamos kayo amin. Anang iti rugit nga imbal lang yo iti baybay. Jak mabalin abaybay ang dagiti tao. Dagiti pulay! Paltukan nyo na itahigan siya, Parswa! Open fire! Sir! Sana na ano iti pa ng paltog tayo kan kuana? Sandak amaparma. Mapauk. Asyo. Dagayo ti parma ka. Sir! Masa kadagiti kadwa tayo ti pinidot na ngayon lamas iti baybay! Fire! Sir! Kinunakot. Asandak amaparma. Kasano maparmag tayo dahil Parswa? Ilamos kayo amin. Data ti agsango! Basura! Oh, kita nyo, sir! Agda tao nga agtatapaw iti angin! Uwan nga paiso! Sino da ita? Saan anaing kalintigan apatayam dagiti tao? Basura! Sino ka amakipyang iti kayat ko maarambutan na? Jak itulok atang ram dagiti tao. Lapdan ka iti saan anasayaat nga aramidam. Ampulaan ipanusa kadag iti tao ngawan panangisakit ka iti aglalaw. Dinaklaktan na maiparkang laan aman dati tusada. Saan ko nga ipalubos? Wen, pudno ang nakabasol dagiti tao iti nakaparswaan. Ngam saan anaing kalintigan apatayam ida. Pinatay dati baybay. Gapo iti rugit nga ibalang da iti dato. Saan lang amarsura. No di pa ikat dagiti rugit nga aggapo. Kadagiti pabrika nga inturong da kadagiti dato. Natay dagiti agbibiyag alamas. Gapo ka na sa bidungan da. Ha? Iso arumbang apatay mat. Ti katukan ti masolda. Ikkam idapay iti gundaway nga agbabawi, ken agbalbaliw. Ket sulnitan da dagiti nagbasulan da iti nakaparswaan. Babaan iti panang dalos dametlaeng kadagiti basura da. Adya. Maawatan ka, no apay akas tatiriknam. Tamakitak met ti aramid dagiti tao. Ngem ti misyon anakay baunak dito'y daga. Ket timang salaknib iti biag dagiti tao. Nasaya at man, wenno dakes ti aramid da. Saan tangag kalaban? Isu apang nga asim ta denggen na kuma. Ikkam iti gundaway dagiti tao nga agbalbaliw. Sige. Agtung palak iti imbagam. Masapul mo't nagdalbaliwan dagiti tao. Aywanan da kuman ti baybay. Tapto awan. Hinda pakatitigraan iti udina. Agyamanak, tamaawatan nak. Nagsardong matlangan ti bagyo. Grabe ti basura nga kay wara. Patsyag anapatag nga adal ti impay kada kayo ti bagyo, kakabsat. Ket naamiris yo, noan niya dagiti nagkurangan nyo. Pagkabsat, amumi amin dagiti kamalimi. Saan ka marumbang nga pagbasuraan ti baybay kan dagiti karayan?
Kaya masapul nga iwanan tayo, ti aglawlaw tayo. Ada tayo mo't lang ti kakaasin, wag singer ti nakaparswaan. Pudno dayta, pudno dayta. Nasaya tamo yung tidakas nga epekto ti ditay panangisakit iti nakaparswaan. Ket manipod iti kabarangayan. Ag titinulong tayo amang linis iti baybay. Kan dagiti karayan. Wen kapitan! Kaya nagtitinulong tayo amang iwan iti aglawlaw. Wen kapitan! Ag titinulong tayo amang salwad iti nakaparswaan. Wen kapitan! Kapsat. Agyaman kami iti panang tulong bukada kami. Iti isasangbay ti dilobyo diti lugar mi. Awan anyaman na kapitan. Pagrebangak ti tumulong kadagiti agkasapulan. Mabalin ka di amamuan ti kinasyassinom, kabsat. Siyak ni Agilos. Kat misyon ko timang salaknib kadagiti tao. Ulit, kabsat. Agyaman kami iti tulong mo, Agilos. Awan anyaman na. Sige. Panawan kayon, kakabsat. Ay, agdatamanan dito'y alugar, apo. Wenapong, makatawanan tinapalabas. Sipod simangbay tinapig sa abagyo ditoy. Ay, wan nga rod, apo. Kat ay na, nagdakkel tinagbaliwan na daytoy alugar. Nadalusan ti baybay. Awanan dagiti na ipampan na basura. Kan ado pa yan dagiti aglanglangoy iti igid ti baybay. Wenapong, tisigod ang nagpunduan ti nakaado a basura. Nagbalinan a resort. Nasaya at mat Kana sursuron dagiti tao dito'y ti mangaywan iti baybay. Uno iti aglawlaw. Wenapong, ket nakaragrag sakak a makakit-kita iti panagbalbaliw dagiti tao ditoy. Saan anasayang ti misyon ko iti daytoy a lugar? Ala, intamot na naglangoy iti baybay. Heha, sapay nagadot ti nagsisik siya babae ka nakabikini. Hay, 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 Nyapong, itay pa'y adagita ti sipsiputan na. hay, hay. Kita umapok tamangan mo agkapsot ka man na makakita ka dagiti nakabikini. Sana pong, kulas met ti langak. Ha? Saan ani Prinsipe Agilos? Ay, walaan niya. Hay, inta ka roden. Humuna ako. Ha? Napahanan ni Apong. Tumapugan iti baybay. Sumarunuak met. Ditan gagayem, tinagibusan ti istorya at ampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Murtalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutazo. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong